O ni daa zaŋ ti yi ka ti kpe yɔɣu n-daŋ gili yɔɣu maa ni hali ka biɛɣu ti neegi ka ti nya tibili gbuni n-ʒiya vuhira. Yo! Nde tu nyu. Tu nyu. Ko ko ka. Kung wa. Ba ba. Ba ko kung wa. Ai, ti kuli ya ti gbe. A chaba, am kan, am ka ka jelo anya. A chaba, am ba to gbe pa. Samia, samia. Bari si ma gbe. Tolu, tolu. Dama! Yi ti ti wahala pam ka ti bɔya yuŋ zaa ka bi nyɛri ya. Pumpɔŋ yi kpalim kpaa shee ka yi paai maa, yi pala ban lee yi yiŋɔ. Hey! Ti baŋya daɣila yi ni tum ti tuun shɛli yi ni tum ti ŋɔ. Yinima, to yi baŋ ni bidibisi n-nyɛ ya, yi zaŋ yi bidibbina maa n-sɔŋ ka ti zaŋ ti nyɔri yo taba. Chaba! A ŋmari jiri pam! Yuma walifa maa! Yuma bom! Yuma bom! Ma! Beni nya! Ma! Guma! Imaba. Eh? Wai su guma ta dolo. Aka yambo kan dan paɣa yili ka o kpɛma maa ŋmɛ n gbaagi o Guma din nyuɣu. O chɛli ka o chaŋ ti bahi yɔɣu ka o yɛli chɛliya. Tɔ! N nibila daa nyɛ bɛ ni nyɛ n-ku tɔbbi maa, ka ŋme m ma maa malifa. Tɔ amaa di ni niŋ shɛm hal ka n ti be ya, n ku tooi lan teei li. Naɣila a ni yɛli ma din a ni kpɛna yɔɣu ni nti pihi ma shɛm maa. Huwa! Di tuhiya. Tambu. Lansa. Yɛtɔɣa ŋɔ maa di niŋ ti yaa. Ti ni tahili ti ti tindaampaɣa m-mali o di saawara ka ti nya ti ni yɛn gbaai li shɛm. Bee wula ka yi yɛli? Di yɛlimaŋli ni ku nyɛ shɛm. Daa paɣa gaafara da. Kamon naa, a dee ka n ya ŋɔ tiŋgbana ni sa kpahiri neeri ma yɛtɔɣa shɛli zuɣu ŋɔ, ka din tahi ya na. Tindaan paɣa, m bi mi daliri shɛli din chɛ ka ti yaannim sa kpahiri neera gom ni. Daliri shɛli din ni tooi chɛ ka ti yaannim kpahi neega gom ni, dini n-tahi ma ŋɔ maa na. Tɔ! Sɔhila ka yɔɣu nabia sa lab o haŋkali ni na. Yɔɣu nabia ya sɔhila ka o sa lab o haŋkali ni na, ka yɛli ma ni o pa baŋ o ya, ka m bɔh o, Dini n-nyɛ dini? Ka o yɛli ni yɔɣu ka o yina, ni yɔɣu nabia n-daa nyɛ o. Yɔɣu naa zoli dapali n-nyɛ yɔɣu nabia. Hal ka yɛli ma ni o teegi o maŋmaŋ yuli, yɛlimi ka tindaanpaɣa wum. Paɣa n yuli Bɛniya. Bɛniya. Kamon naa maa nyɛ yɛtɔɣa shɛli a ni yɛli maa zaa di bi niŋ naŋgbankpeeni. Saha shɛli a ni zaŋ n yidana ŋɔ kuna yiŋ, lala saha maa ka yɔɣu lan zoli kani. To a nya ti yaannim ni tumdi bɛ tuma shɛm. Di saha di wuhiya ni o tuzobili maa n-daa di o nyɛvili. A nya ŋɔ di ŋmanila ti nyami ka booni o yɔɣu nabia maa. Di karima mi. Tindaan paɣa, to a mi nya saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, man kul loya tɔbu ka n shili bi viɛnyɛliŋga ni n chaŋ yɔɣu nti ŋme tɔbu. Yɔɣu bia, a nyɛla badalali. Yɔɣu bia, a nyɛla takaayira. Yɔɣu bia, a nyɛla badalali. Yɔɣu bia, a ba doo yaani. Ya ka a chana. Ya ya a chana. Paɣa n chanila yɔɣu. Naa ti niŋ bo. M paɣa n bi tooi gbihira. Wai. Ya ŋɔ lɛbila gɔhi n kuhiri maa. Yi pɔbi nina m-pɔbiri la m-ba. Wula ka kamani a daa yɛla? Eh? Ya wula ka kamani a daa yɛla? Oi, kparikini ti bi chaŋ ti kɔhi. Yɔɣu di nyɛla a ti. Ka bɔ zuɣu ka a yi niŋ? O ban suɣilo. Suo suɣilo, a yi suo suɣilo. A ni diri daanfaa. A wuni a yaaŋa. Bɛ ni nya, labimina ti zaba ba tiŋ zuɣu. Bɛ ni nya, labimina ti zabi yɔɣu zuɣu. Yɔɣunim be halaka puuni. Bɛ ni nya, labimina ti faai ti bahi. Gogaligi mali yɔɣunim pam bɛ ni nya, labimina ti zaba ba tiŋ zuɣu. Somɔhi bi zɔri ka chɛri o ba tiŋ ya, a ba doo yaani, labimina ti faai ti bahi. Yɔɣana bia, a nyɛla ba daalali. Yɔɣana bia, a nyɛla takaayira. Sokam foma. Sokam zaa sa nyɛ kpɛŋ ni laɣim luɣi yini shɛm. Di kpalim kpaa ka ti va maa. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, abadu yani. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, abadu yani. Oi. Ee, oi bin bɔri bi ti so dabba ban to kurugu oi bee wula ka a nyɛli hai oi a kuli ka dagɔri ŋuna Ka a zaŋ a a zaŋla a tuzoro tuzoro leegi a dagɔrili oi ka hai ee oi Ya ŋɔ mali oi yɛla. lari ni kuma lari ŋɔ yaɣaya Ka bo shee ya tali m-bala? Ka daa man ka yi yɛri maa? Ti bɔla a yuli. Ti bɔla a yuli. A na mi n-kul nya ti a kuŋkɔna diɛma shee. Chɛ ka n tɔɣisa a yaa pa alaafa. Ti bɔla a yuli. A gati maa ti bɔla a yuli. A gati a wum ka ti bɔla a yuli. Ti ni dirila ti fiila, ka ti nyɛla wummi shɛja ni turi so shɛje. Paɣa naa, a yaa pa alaafa. Ti ni nyɛ shɛja nima, kuli mira di lan tu ti. Mira di lan tu tinim lala, dama ti ni yɛli maa ti bi boli a yuli, ti jɛviri. A wum a yuli. Di a yuli m-booni zaŋ a tuzɔro lɛbi a shira, a be a yidana. Man dini ŋɔ maa muɣisiya boo. Deei nuu pahi. Yan dini ŋɔ maa muɣisiya boo. N ku chana n ku kurigi kurigi n doli tab ŋɔ maa ka doo na ʒini ku saaya ya ŋɔ hali ti ya ŋɔ tiŋ kɔɣili ŋɔ zaa so na ʒini ku saaya ka daa din bi tɛhiriya niriba ku bi tɛhiriya bee o. Chɛla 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 ti mi ku zaŋ ti tuzoro leei ti yidana. N gba ʒiri ti ku zaŋ ti tuzoro leei ti yidana. N chɛla. Hal dabba yi naagi, man lan chaŋ chaŋ ti lan zaŋ n tuzɔro n-leegi n yidana. Hai! Hee! Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Alobo ŋɔ tatibo yi shiri yɛn di, di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee bɛ ko. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihirili ka di niŋ ti tiŋgbana maa ni bɔri. Ka a yɛla ti lu na n suhu ni. To, ka n yɛli din ŋuna biɛɣu ni neei ŋɔ ni ti niŋ mi ni a nya taba ka n lee zaŋ yɛlimuɣisili maa sɔŋ a ka ti yɛn nya ti ni gbaai li shɛm. To, n yɛlimuɣisili maa mi nyɛ ma ni ni pa ʒiya shɛm maa pa bia ni ka n yɛn yɛla a di saɣi ti ma ka n di chɛ ka m ba tim ninkura ni yina ka bɛ ti suhi a tim. To, a yɛtɔɣa maa m bi zaɣisiri li, amaa shee n na lihiri zuɣu polo. N lihiri zuɣu. Maa mi. Ma pa sani n-nyɛ ma yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Yɔɣana bia! Yɔɣana bia! Yɔɣana bia! A wum tambo ni lan yɛli ma shɛm? Ni ti yiŋ zaa ni o bi zɔri so, ni hali m ba maŋmaŋ gba ni o bi zɔr o. Yɔɣana bia! Jama, chɛ ma a bi nya ŋun so ni ʒiya diri fiila. Ya a bi wum tambu, a bi wum tambo ni lan yɛli ma shɛm yaha? Ni ŋun bi zɔri ti yiŋ zaaha, ni hali m ba maŋmaŋ gba, ni ŋun bi zɔr o. Yɔɣana bia! Ka wali ka n yɛra ka a ʒini ma? Ai! Ka daa naan ku ŋma ʒiri ni a bɔri ma m-maa n-zaŋ ma leegi a tizo paɣa maa. Zuŋɔ zabili n-di zani maa ka a yɛn zabi ma, ka n yɛra ka a chɛ ma ka diri fiila. Ka daa naan yi ku ŋma ʒiri ni a tizo paɣa nɛma, ka daa ʒiri ka a ŋma. Zuŋɔ n-di tu ni a zabi ti yiŋ yɛlli m-bala ka o ku tu ti yiŋ zaa n-tabili ti ba maŋmaŋa. Ka n kana ti yɛra ni a chaŋ ti zabi zabili ka a ʒini ma ka ʒiya n-diri fiila. Ka lala a bɔri ni a yɛli ma ni kaman di dabiɛm gbaag a shɛm maa. Ni a ku zaŋ bɔɣ kara ŋɔ maa ʒiya shɛm maa, di zuɣu nyin ku ka di bukaata shɛli. A ku ka di bukaata shɛli. Tiɛrigu, Hmm. Pua! Ka puu biɛwula n zana mɔɣili maa ni pam m ba zanjina beni o ba na be puu polo bɛ n yila mɔɣu maa polo kuna ka pii di kuɣu malina oi ye m ba zanjina ni zaŋ wuɣusi buɣum zuɣu ni a niŋ alibarika ni a niŋ alibarika to ka puhi nyaŋ nima Paɣa naa paɣa naa Ka wula ka a yirina n-nyɛ yɔɣu na bia ka guui labi duu? M ma, ka shɛli. Ka shɛli? Ka shɛli ka a yirina n-nyɛ o ni dabiya ka labi duu ka yɛn ni ka shɛli? Yɛtɔɣ shɛli m-be a mini o sunsuuni? A lee pun tɔrila birilim bee? Ka chɛ ma n na ʒi m-miya ka a tɔri birilim. A lee pun tɔrila birilim bee zuŋɔ ka a zaŋ leei birigu maa? Eh? Bee shɛli m-be a mini o sunsuuni? M ma, o, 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 da, eh. O da, yɛli ma. Ni wula? Ka hali maa ni yɛn naan zaŋ binshɛɣu ti ma na duu maa gba a bi zaŋ bee a niŋ kɔmpilisi kukoli ti ma na pilisi chaŋ ti kpabi ti ma na. Hali ka ti tɔrila bini Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a ba doyani. Yohana bia, a nyɛla badalali. Kai ka yɔɣu na bi lee doli paɣa naa chana. A dee ka bɛ pun ŋɔri ka o dol o chani ŋɔ. Naanzuɣu a ku dol o chani. Ruko, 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 ruko. Yɔɣu bia. Bɔnda ka a lee wunda farigu hali n-gindi kɔri niriba puri. Eh? Yiɣisi ka ti kuli. Nyama paɣa wuni, paɣa wuni, paɣa wuni, paɣa wuni, bula ka m boli a maa. Yɛlim ma ni bunahi, paɣa dirila bunahi. Ti jɛviri. Ti nyɛla ti laalaalaalaa ti daan ti tarima zom Naawuni chɛli ti Naawuni zuɣu. Chɛli ti ya ŋɔ bɔɣa zuɣu. Wula chɛ m-bo doo? A tizɔro m-bala maa. O yi kana n sani a puɣisiri ti mi, ka o biɛlima kana puuni ka a puɣisiri ti. Wula? Ti jɛviri kuli ma. Ti je yɛtɔɣa bi chani shɛm dama ka a mini o n-kana kpe. Nyama, n je ti yi gbibi ti daŋ fiila ka a kpɛri dini maa. To ni puɣisiri o maa, dini n-wuhiri yurilim shɛli ni zaŋ yurilim shɛli ni mali ni ŋuna, dini n-chɛ ka m puɣisiri o maa. Nyin ku tooi baŋ li. Di zuɣu yaa, n ni kana ŋɔ shee m mini o kuli. Paɣila bia ti kuli ma. Wula, a lee zaŋ n yurilim shɛli tir o? A biɛli m-bala maa, di yurilim zaŋ ti lan nyɛ dini? A bela yiŋa, o ti kuna yiŋa ka a wuhi o yurilim. Amaa ka o biɛli ma kana puuni bee ka o kana o paɣa sani ka a puɣisiri ti wula? O paɣa sani? Ɛɛn, o paɣa sani. Yɔɣu na bia, ti kuli ma. Yɔɣu na bia bɛ n-kuli. Ti kuli kɔŋɔ, yɔɣu na bia, a bɛ n-kuli. Pii maa m-bɔri so ti niriba ayi maa sunsuuni, m mani bee ŋuna? A ni tooi kuli ma ka yaa n-nyɛ li. A ni tooi kuli ma m-pun yaami yaa kuli ma. A yi di pun ŋmaligi kuli a ni di vi shɛli ŋɔ a ni a lan di li zaa. Kuli ma. Maa ya ni o pii ma o ni buɣi so bee ka lala? O mi pii ma. To di zuɣu lee paai yiŋ ha. Din pa mani nti ku yɛli ni o kuna, o bi yɛn kuna. Biɛlim ma a ka a yɛn niŋ shɛli naɣila mani ti ku yɛli ni mani m-bahi o noli, m mi bi bahi o noli o bi yɛn kuna. O yɛn kpɛla teeku zuɣu. Wula? Yaa nyɛli? A'a. A yaa bɔri nir ka o je, dama man bi baŋdi soli gba, a biɛli m-bala maa ka a yɛn bɔr o. Man na ʒi n-nya yɛla ŋɔ soli. Wula? M-busim m-bala. Wula ka nir yɛn ŋmaligi bɔr o biɛli? Din pa nyini man ni yiɣisi man na ʒi n-nya lala. Kuli ma m mini o sunsuuni, o pii o mi pii ma zuɣu zaŋ ma a vi kuli vi dira. Paŋ ha ka ti ni tum ti tuma. Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Wai o guya man na ʒi nya ka paɣa wuni ŋɔ maa yaa. Tum ka ti kuli zaŋ alaafee fuu puŋ n-puhi a yiŋnim ha. Zuŋɔ a mi n-kuli. Yili ŋɔ jaɣimilo maa baani. Yili ŋɔ jaɣimil kpaɣinli maa baani. Yim na! Nyamma jaɣimil kpaɣinli lam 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 nira. Paɣa ŋuni wula? Jaɣimil kpaɣinli maa ka m bɔri maa. Yi bi so yɛn dɔɣi ka o nyɛ jaɣimilo n-yɛli ni yi ŋɔ zaa dabba ŋun ni ŋun ni chɛ ka bɛ zaa luɣi du taba. Amaa kaman tuzuri o man tuzuri o ŋɔ ŋuna o kpe o o kpe o di zuɣu saɣisi n-yɛli bia maa. Bɛ shiri kul yɛli ni ee bɛ shiri kul yɛli ni bee yi yi ku yiɣisina niŋdi shɛli o daa bi niŋ li ka zuri ka chɛ yi di bi niŋ li ka zuri o di ka yiko shɛli ni o niŋ o ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa. Yimna yɛya yimna di nyɛ ni tahiri ka yimna. Paɣa ŋuni so n suɣilo ɛɛ paɣa ŋuni alaafee ka a ti li ti wuntaŋ zuɣusaa lala eh? Doro ai Doro saɣisi ya yi bia saɣisi ya yi bia bi shiri pun yɛli ni ee bi shiri pun yɛli ni paɣa ni tooi dɔɣi bia ka o suɣi ka o kpuɣi o napɔŋ maa o napɔŋ ka yi bia maa kpuɣi maa yi gba yi gba ni daa ku yiɣisina lala noo ka yi be di zuɣu ka yi bia maa kpuɣi yi naba maa n bomi ni n yɛli ya n bomi ni n yɛli ya paɣa n yɛli bia ka pa lala hei kaman ti zɔro ŋɔ tɔ. Wuni, a baŋ ka daa niŋ ku kpe a ti ni ninkura ŋɔ maa zuɣu diri ka a kuli yɛn ka a ti sɔŋ yɛtɔɣa maa shɛm. A ni ka a ti taai ti shɛm, so yi kpe be luɣ shɛli polo kpɛrina nya di bee ŋmanila ti mini a n-zabira. Ti taali nyɛ a ni dini. Ti di nyɛ a ni kuli zaŋ o yɛtɔɣa maa ti zaŋ n nya paɣa naa ni niŋ ma shɛli m-bɔŋɔ. N naan tooi zaŋ o ʒili n-saɣis o, mani n-duɣ o. Ka bo n-taali ka a kpɛna a bi niŋ lala? Ka ti kuli yɛrindi lala. Ka ti so yi be luɣ shɛli polo, di yɛn ŋmanila ti mini di. Saɣisimiya o hoo! Saɣisimiya o hoo! Ka yi ŋɔ tiŋgbana zuɣu, n yi bi saɣis o, n yi bi saɣis o, n yi bi saɣis o, yi ŋɔ tiŋgbana din ti doli di nyaaŋa, n yihi ya n daalahichi. Hal kpibu yi ti be di ni, n yihi ya n daalahichi. Ŋɔ maa bi yi shɛli pahila ni binshɛɣu do wuntaŋa. Shɛli n-do mahim Shɛli gulli. n-do mahim. Oi! Ni naɣ kpiɔŋ o mi lɔrila ti kpiɔŋ. Lala n-nyɛ Ti li. kpiɔŋ ka o mi lo. Din chɛ ka o kana ti niŋ ti niŋsi shɛli ŋɔ maa, di di pa ni kuɣulan zuɣu, domi yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni o mini so ku tooi tooi kuɣulana. Ni di pa duungi zuɣu, ya ka tarindi yɛn paai ni a yaangi shihi. Tɔ di pa taali. O kuna ti n saɣis o. Tɔ o kuli kuna nyin saɣisimi o. N ku yaa ku nyin ku fom ka n ku yil o zaa, di yaa zaŋ a noli karigi din ni, domi o ni yɛli ŋɔ a ti bi mi o ni du m-ba binshɛɣu. Paɣa wuni. Ka o ku kana yin dundɔŋ nti ku yihi a fini n-tu a ka yina. N ku tuma zaa piɛb. Paɣa wuni, yi ni lihiri ma yi ba nya koma naa ya ŋɔ maa ni diri koma naa yili ŋɔ maa, di pala n vuhim li mi diri maa. M mi bi diri li mi mali li mi nahindi niriba. N diri ni n zaŋ gbubi tiŋgbani maa ka di mahi ka sokam beni. Bee yi na mi nya ma ka n zaŋ fitina shɛli zaŋ doli ya ŋɔ nima? Yani, Naawuni zuɣu. Paɣa wuni kamina. Nyini niŋsim bo ka a chaŋ yɛri zaŋ jina yiŋ ti niŋ ma? Yi niŋsim bo ka a chaŋ yɛri zaŋ jina yiŋ ti niŋ ma? Hei nyini lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla. Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla bɛn ti bi shɛhi ŋɔ lala. Nyini a yaa ni bi saɣi lala mali damli na kpe. Yisima mali damli na kpe. Kaman sandaani ni ŋɔ ni a ku lahi pahi lala zuŋɔ, a ku lahi pahi lala biɛɣuni ni zuŋɔ ku mali ku wara ni a tum taali ka o chɛ a taali kpe ka nya. N tum taali, chɛli n taali pam, n ku lan pahi lala. Gafara di saɣiya. Yidana ma mi bihi ban ŋuna bilim maa niŋdi ba shɛm maa bilim bala maa Nyini. Taali maa kpiya. A nya ti shɛŋa ŋɔ bihi ŋɔ maa yaa vari ka ti ku wɔbiri ka yɛn ni wala ka ti wɔbiri maa vari bumbila n dɔɣi bihi ka bihi bɛ mi din to kamata ka bi mi ŋun garo ka a so ku chaŋ hali n ku yiɣisi chaŋ chaŋ hali nyin ku zaŋ ninvuɣu zuɣu shee ŋɔ lana. shɛm maa. Di garimi maŋ gba, nyini lee ku ŋmani nintɔri ŋɔ maa, tinim ka a tuhiri nintɔri. A mi nya ka nir yi zaa zabiri o tizɔri o zuɣu. Ɛɛh! Di zunya nyaaŋa. Yi ni baŋ ni paɣaba n-nyɛ ya maa, ni di chani maa, yi di taɣiri ma mi zaa. Yi bi chani ka n ŋmaligi naagi ka yi lee ŋubi n zuri n nyaaŋa. Di zunya ma nyaaŋa. Yi ku tooi yɛn deei m bindirigu di, ka lee yi nya ma soli ni ni yi lan tuma. Kɔi! A bi zɔri. Kɔi! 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 Yaa a bi zɔri vi. A lobu bɔɣu a yɛn bo n-kpɛhi ti tiŋgbani ŋɔ ni shɛm. Kɔi! A ti zɔri o. Wa! A bindirigu. A ti zɔri o. Mani m-bi zɔri vi. Nyini ni lee ku bi zɔri vi ka bɔri ni a di m bindirigu maa, nyini n-yɛri ma ni man bi zɔri vi. Man mi na ŋuni n-zɔri vi. Paɣa ŋun di chɛ ka n ŋme a tapaɣa. Di chɛ ka man ŋme a tapaɣa. Nyini m-pun shiri ni yaari ti bum o maa ŋɔ tiri bi tapaɣa ka ku ti kpi. Ŋme ma tapaɣa ka kuli nti kpi. Kɔi! Paɣa ŋuni bɔɣu niŋ shɛm n-nyɛ nam baɣa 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 daa ti tari ma m bi bɔri vuɣu. O chɛ ma ka m be yiŋ ni n suhu yini n je vuri. Oo! Mani ka a yɛra, Ban ni taɣi ma zali n tuma maa, nyini bi mi a ni yɛli shɛm, ka yɛri ka turi ma ni n tiri ba ka bɛ ʒiɛya, ka a turi ma wuhiri ba. A yaɣa n-tu, n tula a gbiɛɣu bee a kpali? A? A yaɣa n-tu, dama n zuɣu tima n je vuri. A wumya? To yɛlim ba ni bɛ di lan nya ma ka taɣi ma zali, dama bɛ ku tooi yɛn diri m bindirigu kaman bɛ tuma, ka bɛ ni lan yɛn tuma pahi m bindirigu zuɣu. Yɛlim ba bɛ di lan nya ma ka tuma. Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Alobo ŋɔ tatabo yi shiri yɛn di. Di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee bɛ ko? Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihirili ka di niŋ ti tiŋgbana maa ni bɔri. Vi zaŋa. O lahi nyari ma ŋari kam ni kam, nyin lihi ma zuɣu ka bi gari. Amen. O ku lahi nyari kam ni di gari. Amen. A zuɣu di saɣiya ka chɛ n ni ko n-mil o nini ka o baŋ ni ka o kpee n-nya ma. Ti chama. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. A nyɛla Wumbeko, man kɔmɔŋ naa yaa, man na ʒini ti nir pini ka ya nam bilahi ti. Ti yaannim ni daa tiri shɛm lala soli zuɣu ka n doli. Man na ʒini ti ka so lahi doli nyaaŋa na ti lahi ya nam bi ti. To di zuɣu ni ku gbaagi alikauli shɛli zaŋ ti mini ya sunsuuni maa, n yɛrila ya n zaŋla paɣ wuni n-zaŋ li tira ni a zaŋ chaŋ ti ti tambu ka yi zaŋ o kpɛhi yi duu puuni. Man ni ku tin ya zuŋɔ ŋɔ, n ku tin ya mi hal ni biɛɣuni chiyaama. Ni paɣa ŋun lɛbi yi paɣa suŋɔ o lɛbi yi paɣa biɛɣuni ni tambu mi nyɛ paɣa suŋɔ o nyɛ kotoori lana. A nya ni ʒiya ʒiɛm ka zab piɛla ŋɔ maa yira ni lan saɣi yɛli yɛtɔɣa ka di yiɣisi. Di ku tooi niŋ. To di zuɣu n kanna yaa. N kanna. Ba. Gumedo. Kamar ti nyɛ so. Wula. Alhaji ba. Wannan la. Wula ka. Gumedo. N ta shi na dalma ko tuni ma. Duma tuni shi ba. Wai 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 wai. Ku to nyare. Sai ci gaba kake. Wai to amba. Wai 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 wai. Mun ba tu ba. Mun to do sere. Shi na dalma ma ko duma. Shi na dalma ko duma. Come on. Come on. Ai, kilo ka bol me ce. Wai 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 wai. Wai. Sai ci. So kana wuzan ya. Ya nam na gahla ti. Wai to amba. Bawuni songo songo tena songo tena. Wai. Wai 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 wai. Bawuni. Ka Wai. Wai. Bawuni. Gomba. Sai ci. Bawuni. Ba. Kuma zo zo so ka wa. Zo so. Zo so. Eh. Wai. Zan ta duya. Kuma kam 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 kam. Kam duya. Pipi la na anya ka tim jar ko ma wa ka ka na zo lo. Wai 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 wai. Sai ci. Na ʒi nya ŋɔ n ba nim do tiŋ ka nya n yaa nim do tiŋ ka nya yɛltɔɣa shɛli din yɛn paai wuntaŋ ŋɔ ni ŋɔ n yaa nima bi ku saɣi ya bi ku saɣi paɣa ni wo wo bahi bahi gbuni bahi gbuni bahi gbuni paɣa ni Ba mo zuwa. paɣa ni paɣa ni Wo shin ya zuwa. wa paɣa ni paɣa ni waja Umedo kamna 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 Ka ci ka dai sai ci. Ya ji ka ci. Ka bo shije tal ka tum sham maa. Bo shije tal tuma ka tum sham N kan maa. ʒiya guli maa. Mani to mani m-bɔŋɔ. Bɔ ka a yɛn Nyini niŋ na tum shije tali ka tum daan duruwa tali. Ui, paɣa wuni vihi maa zuɣu ni Ka viɛnyɛla. viɛhi a zuɣu ni viɛnyɛla. Ŋuni ka Shije daan duruwa. Shije daan duruwa. Ban fara lan. Zaŋ yo bahi. Zaŋ o bahi ka o kana. Shije daan duruwa. Zaŋ o bahi ka o kana. Daan duruwa. Chɛ ka wum. Kai! Paɣa wuni. Adam ti din gariya. Zaŋ o bahi ka o paai ma na. Jaɣamili kpaɣili jaɣamili kpiɔŋ ŋun yɛn tum tuun shɛli so ni na ʒini tumli yawa tingbani ni bin faliŋ ŋɔ a bi nyan a bi sɔri shije ŋun zaŋ o ti sɔrɔ yɛn leegi o yi kamina na zaŋ la bahi zaŋ ya ba ka gba shije daa duu. Paɣa wuni, paɣa naa, yi bi mi ni ya ŋɔ bipuɣinsi ayi bi zabiri doo zuɣu. Yɔɣu na bia, ti ya ŋɔ tiŋgbana nyɛla paɣa. Bipuɣinsi ayi yi ti zabiri doo zuɣu. Tiŋgbana maa zabirila lala doo maa ni. Nyin yɔɣu na bia, a nyɛvili ŋmɛri sali. Gadamsi ka bɛ niŋdi lala ka a ku tooi yɛli ba ka ʒiya. A bi mila tiŋgbana maa yɛtɔɣa. A nyɛvili ŋmɛri sali yɔɣu maa. O daa dii jɛla mara shɛli zala bee suhu ka yi beni ka ti yɛn suhi taɣibu ka a yɛn wuhi ti ti nyɛla ban yɛn niŋ taɣimi nyɛvili tuma. Yɔɣu na bia ka mani yɛn taɣi a nyɛvili hali n yɛn taɣi a nyɛvili ka chɛ ka yɛn zaŋ taɣi a nyɛvili nyini yɛn saɣimi n ya ŋɔ tiŋgbani nyini yɛn birigi n ya ŋɔ zaligu. A zuɣu ni yɛli n bɔŋɔ. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Alɔbo ŋɔ tatibo yi shiri yɛn di, di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee buku. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihiri li ka di niŋ. Ti tiŋgbana maa ni bɔri. Paɣa naa n-chani maa. Zuŋɔ yɛl kpeeni ni paagi maa, a nya ka o zaŋ o sɔŋ a. Ŋuni n-chani maa, ka n yɛn yɛli ka yɛli ma ni ŋuni ka ka a ka. Zuŋɔ misi maa ni paagi maa, ŋuni n-chani maa, o bi zaŋ o sɔŋ a, o chaŋya. A kɔbili ni. A zaŋ ma m-bahi. M paɣa! M paɣa! N saha ti zuŋɔ ʒii maa ka suhupiɛlli ʒii n-nyɛ li. Suhudoo mi ka di puni. Dagbamba ni yɛli ni din chihira din chihiri maa, din chihiri maa kpɛmla ti zaa ban ʒiya ŋɔ. Bɛ mi ti yɛli ni binshɛɣu kani. Di shiri kani. Di bɔri ni yi niŋ li n-nya din yɛn niŋ. Tɔ! Di mi niŋya, ti mi ni nya din yɛn niŋ maa. Yi zaaha ban ʒi kpe ŋɔ, yi mi ka ti ya ŋɔ tiŋgbana nyɛla paɣa. Bɛ bi zabiri doo zuɣu. Bɛ yi ti zabi doo zuɣu. Tiŋgbana maa gbaarila lala doo maa. Bipuɣinsi yina nti zabi yɔɣu nabia zuɣu. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, ti ya o bɔɣa ŋ-ŋme yɔɣu nabia luhi. Ya o bɔɣa ŋ-ŋme yɔɣu nabia luhi. Ti ku tooi mir o, balle ti ti shihi o hal ti zaŋ o simsi. Di zuɣu di zami ni shee di bo bipuɣimbila, ka lala bipuɣimbila maa ya o bidɔɣiri surigu. M pa talima ka ti zaŋ yihi chihili maa. Ka tooi miri yɔɣu na bia nti zaŋ o simsi. To, paɣaba ŋɔ yi wum tindaan paɣa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli, yi yɛla bi viɛla. Di yi yɛli ni binshɛɣu chihira, di chihira. Shee yi nya din chihiri maa ni nyɛ binshɛɣu, yi mi niŋya, yi nyaya. To di zuɣu yinim yɛn baŋ yi yɛn niŋ shɛm ka lala bipuɣimbila maa yi polo ka di zaŋ o bidɔɣiri surugu maa ka di zaŋ pa talima pɔi tiŋgbani ŋɔ ni ka ti nina maai. Di pa n-lala ti ku nya gom bihi ya ŋɔ. Mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya m-bala. Di zuɣu yinima yi yɛla bi viɛla. Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Alobo ŋɔ tatibo yi shiri yɛn di, di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee bɛ ko. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihiri li ka di niŋ. Ti tiŋgbana maa ni bɔri.